Hi ṭhalpau dothlennak hrangah kan ram sung pumpi sungah in hi ram zalennak hrangah nunnak a liammi kut le ke taksa kan ram hrangah a pekmi kan ralkap le pawl hmuahhmuah upannak ka pek. Hinah tuni ah ral thawn a do reromi kan ralkap mi ralṭha pawl hinan upannak ka pek. Hmaisa phun hnih ka re, pahnih ka rel ding. Thantlang le tu i tilian hrang Kawlram pumpi kan tuarnak kha ka rel ding. Hmaisa Thantlang operation ka rel ding. Thantlang operation ah neh kan duh maw? Neh kan tum ngaingai maw? Neh kan duh le command pakhat tangah ral do a ṭul ti hi kei cu ka hmu fiang zo. Voikhat ral kan do, biuha pali panga in ral do thei lo. CNA kan ralbawi le ah zumnak yangkim a zaten kan ap pei u. Cumi ka relmi hi hrekkhat hrangah cu a an yang kan ti ding nan an theithiam lo thei men. Chinland ralkap CC ralkap hi zan nih yang ruangah tu tiang kan kap rero. One command tangah susi hmuh tha ten amina khan hmuh pakhat tein kan fe le hi Thlantlang hi rang zetin kan ne ding. Ral do tikah biuha pakhat kan suai a ming pakhat tangah kan fe i kan do ngaingai tikah biuha pali panga a suak i command pali panga a fe le kan ral domi kha a cum thei lo. Curuangah yang sile ta kan CDF pi pawl kan CDF rualpi kan CDF pi pawl hi nain zaangfah ka lo dil hai. CNA ralbawi CNA ralbawi hnenah yungci hmuh pi pi wa wa in zumnak kan ret ding i anmah usawngnak in ral kan do ding kan ding khakha hinan ka lo sawm duh hai. Khakha Thantlang lam thuhla siseh la cun Thantlang ah yang tluk in drone kan tul kan poimawh ti cu mipi nih nan thei. Cun Thantlang mipi nan pekawknak yang kim nanmah neh nan duhnak le nan pekawknak para lungawi thu ka simi ka lo upat. Cu vek lawng si loin vauruang na tuan pawl le mipi pawl nan tlun ah lungawi thu ka tuh ka rel. Awle tu i Kawlram pumpi tilian tabawa bi nih napin a siatsuah nunnak tampi an liam inn le lo tampi a siat an neih thil tampi sungsung hmuh an thleng. Kan Chin mipi kan ruat sal pei 2015 kum ah Chin ramkulhpi khavek tabawa bi an le siannak kan rak tong kha kan hngilh pang ding. Khami caan ah Kawlram pumpi ihsin bawmhnak tampi kan rak dong. Sau deuh in ka hei rel ding. 2015 kan Chin pumpi siat kan ton tikah hrekhan nih in thei thei men hrekhan nih cu in thei lo ding. Hakha khuasung ah Fangdip tun 320 hmaisabik thleng ding i a phurluttu kha keimah ka si. Hakha mipi nih in thei pei maw cu ka thei lo. Fangdip dip 320 a hmaisabik i phur thlengtu ka si. Tu ah cu yang ka rel le tla poi nawn lo. Alpha Omega Company, Ripantesa Trading, Ripantesa Construction Company khami pathum ka rak nei. Hakha ah Hakha khuahlun le Hakha hmun kip ah siannak an tong. Khanah lai i Hakha khuahlun lam i a zammi mipi mawṭaw pasarih thawn zarhkhat sung a lak i laksuaktu kha kan kanmah keimah ka si kanmah kan si. Khanah caan ah siat kan tong maw ram buai maw khanah caan ah. Hakha mipi nih nan thei lai ding media ah a lar zetmi Huilu cu a ra helicopter nan rak phur fang dipdip nih a phur i ka fale kiangah a ra to ve i fang dipdip nih a phur i video an lak i a then helicopter in phur sung Kawlram ah cun Huilu cu a lar zet. Hi vek siat tong tikah siat tong tikah zo thei loin natna pi a ṭuantu an um ṭheo. Hakha khuahlun le Hakha khuasung i thil min hmuahhmuah Hakha tu i e, bazar kiangkap le khi ye sakhan tayayung kiangkap khami rungtlang i sin a rak minmi Setci Hitachi pakhat le JCB pakhat in a thianfai ṭhetu khami set pawl kha naukuai ah ka rak ṭuan. Cu vekin khan ah ka hngilh lomi pakhat a um. Hakha le Falam karlak a fe thei lo. Khan ah Chuncung khualani tu ṭal ha ṭal si deuh lo. Iang si ta i Laikua kiang i khua tum nawn pakhat kha iang khua si ta maw? Khami ah mi pakhat nih JCB pakhat thawn um hri Ramthlo khua si. Ramthlo. Ramthlo oh Ramthlo khua ah kha pa pakhat kha JCB pakhat thawn khami karlak jin kha amah thei tawk in a rak tuan ve mi ka hmu. Tuna ah Chinpi ne asuya kha harsatnak a nei. Ramkip Kawlram hmunkip ihsin a rami KCI pisi, KCI thil ei in facang pawl kha Kaliwa ah tinbawi in an ra chiah. Kaliwa le Kalimyo karlak a phurnak ding motor kha an sang ve thei lo. Motor voikhat sang ah tingriat tingriat si. Chin pine kanmah Hakha le a kiangkap Chin pine pumpi i har tong pawl hrangah an rak pekmi fang le ei in kha a tam tuk. Khana ah tla motor pasarih in Kaliwa le Kalimyo karlak a rak thiartu ka rak si ve dah. Kalimyo ah gurong rennak ding gurong. Gurong pakhat sang man kha thlakhat ah tingkul an ti Chin pine suya nih budget a nei lo. Biakinn kip a tang le rualpi pawl inn pawl sang i a laka in sang i khavek lai kan Chinram hrangah yikha rak su i Kali sin Hakha a tuan ah a tuan ah theidan dan in motor pariat in rak pu rero tu ka si. Ka rel vekin Hakha khuasung ah Haimual zip pathum thawn suan suan sa sa in fangdip Haimual zip paruk in fangdip 320 ka rak phur lut. Cumi hnu ah tla ka rak phur. Cun ah ka rel duhmi cu mi hrekkhat milian pawl nih anmah ei dingmi fang Tirana in tlawmngai in a phurtu ding mawṭaw pawl kha man khungpi in an sang tikah fang dipdip khat Hakha thlengnak kha a man a rak khung zet dah. Cuvekin Thlantlang le Hakha karlak Hikhapu Lancawng mawṭaw feh theinak dingin setci pali in ka rak phosak dah. Hi Aika lam, Naring lam, Rezua lam fehnak dingin Kangaw ihsin setci pahnih in lamzin ka rak phosak. Mindat hi yang kan ti ding Mindat kiang um hri a khua kha Dung ing lam pawl kha an lamzin a chia the i Mindat sechau mang ihsin kha pawl KSA feh theinak dingah kha setci pali in ka rak phosak dah khami tum ah. Ka rel duhmi cu ka thil timi kha ka rel duh a si lo. Har kan tong tikah, har kan harsatnak kan tong tikah, a Khrihfa e, Buddha bata e, a riang e, a cumi e ti si loin Chinpi ne har kan rak tongmi hmuahhmuah harsatnak kan rak tongmi 2015 siannak kan rak tong Halkha khuapi hmanh kha din ṭhat salnak dingin theitawp kan suah lai ah Kawlram hmun kip ihsin kan Chin mipi hrangah khazat bawmhnak a rak thleng. A rak thleng le cu kan Chin mipi nih tu Kawlram pumpi i Harsatnak a tongmi tilian, tilian le tilian ruang i harsatnak a tongmi pawl kha bawmsalnak dingah ṭawan kan nei ve. Ṭawan kan nei ve. Khakha mipi nih kan hngilh lo a ṭul. Ṭawan kan nei. Khami caan lai ah Khrihfa lawng si lo yang zumnak a tuahmi yang miphun nih tla Chinpi ne hrangah tinbaw thawn vanzam thawn puklik ah rori in vanzam a sang i Chinpi ne hrang i thilri rak kuattu tiang an rak um dah. Tinbaw Kaliwa tiang thlennak ding in tinbaw mah kupaing poisa in sang i yikha rak kuatmi pawl tampi an rak um. Khakha kan Chin mipi nih leiba kan nei ve. Kan theihnak zawn ah kan tuah theimi sumpai ei in pek sal ding in ṭawan kan nei. Cu lawng si loin Khrihfa kan si, kan Bible sungah a tel Pathian zummi kan si. Bawmhnak kan pek sal a ṭul ko lo maw? Kan tuah thei tawk kan tuah pai u. Cun ah Halkha khami caan lai ah khami caan ve lai ah kha thil pakhat rel duhmi ka nei. A hmingthang zenmi KSA Uilu caw cu ka rel zo. Helicopter nan rak phur i ka fale kiang ah rak um ve fang dip dip nih a phur i video an lak i helicopter nan phur tlung sai Kawlram ah cu a lar zet a tak i tuan pawl kha zohman mi thei kan rak si dah lo. Khana ah wanṭhan pawl kha Hakha kha an zaangfah um zet. KSA thil kha wanṭhan ah pek an siang lo. Dan an tuah i wanṭhan an pek lo. Wanṭhan i yang ei ding an nei lo. Van ṭhat ah khami hlan ah thla hnih hrangah yikha le yangkim setung si pawl kha kan rak phurmi a rak thleng cia i Hakha i wanṭhan tampi nih cu in thei ko ding ei ding an nei lo ruangah fang le yangkim ka rak zem a bik takin ban wanṭhan pawl kha na lai ka in thei zet ding ka zum i kanmah caan a kim thlang tu cu a bawmtu kan si caan a kim thlang mipi nih kan bawm sal pei u kan thei tawk in dollar fang hra 20 50 tam um lo mal um lo in kan bawm cio pei u. 2015 ah khavek kha kan Chinram nih kan rak tuar. Falam Hakha hmun kip ah kan rak tuar. Mipi nih nasa tuk in kan rak tuar. Khami caan ah Kawlram mipi nih in bawm. In bawm ruangah bawm sal ding in ṭawan kan nei ti kha a voikhatnak ah ka sim thei tawk siseh ka lungawi. Tilian ruangah Kawlram sungah buainak nasa tuk a suak. Khami nih kan mipi dothlennak mipi ralkap hrangah tla tampi hngawng a nei ding. A mipi bik ei ding an nei lo. Mipi bik umnak an nei lo. Mipi ralkap cu mipi nih in dinpi ruang i ding tei kan si. Mipi ralkap hrangah tampi hngawng a nei ding. Cu vekin hngawng a nei vekin hrekkhat se yikata pawl kha mipi ralkap kut ah um thlang tikah tu hlan thil a rak cang ṭheumi kan ruat sal le khavek siannak a tong le Kawlram cozah Kawlram ralkap pawl nih hi anmah hmingsiat an duh lo ruangah yikata se maw yikata yi thingse pawl kha yi taka an ong ṭheh ṭheo. Siannak bet ding a bet ṭheo. Ya ti le a kilkhawitu nih anmah yikata a bal a kiak i a siat ti kha ruangah ding kha maw an phur duh lo ruangah tidai khan ong ṭheh ṭheo i mi siannak kha a bet a bet ringring. Tu cu hrekkhat yikata pawl kha mipi ralkap kut ah um thlang tikah mipi ralkap ti ṭha tein an kilven ruangah mipi par ah siannak a bet lo. Cun kan mipi kha rei tuk kan ruat sal le kan thei ko ding. Chinpi ne har kan tong 2015 kum khami tong ruangah yang tluk tiang in kum yang za tiang si Chinpi ne nih harsatnak kan tong kha vek kha tu Kawlram mipi ah tla a um sal ko ding. Mipi ralkap cu mipi nih in dinpi ruangah mipi nih in dinpi ruangah ding thei kan si i mipi har an tong le cu mipi ralkap ah tla harnak tampi a thleng ding. Kawl ralkap nih cu kha kha a ngah dandan in a miat an thup ko ding. Kawl ralkap nih cu a miat an ṭho ding. Cun mipi ralkap nih thusit kan sin rero mi ta hi tampi a hnohni ṭhe ding, Kawl ralkap hrangah pinsin ching an ngah ding ti kha kei ka hmu dan si. Khakha mikhun pakhatnak a pahnihnak Peter Thang nih CNF nih ram an nei lo ti cu yang kan ti ding minung kan i ti kan ṭongvai kan ti pei cu. Cun a rak zum tuk tlan rak um ṭheo i Peter Thang hi cun tu ka relmi hi CDF Hualngo ram hming in ka rel lo so ko. Keimah hi CNF ah CC member ka si ve CNF dinhmun in ka rel. Tuzan i ka thurelmi pawl hi a tam sawn cu CDF Hualngo ram hming in ka rel lo. Tampi nih a min an rak sawng lala pang ding. Cun yang tluk in tla remnak tuah duh hmanh sela Peter Thang veng minung an um le cu remnak um thei dah lo ding. Kan nih tla CDA, CNDF, Chin Brotherhood a hua zetmi vek ah kan bang. Chin kan si. Chin hmunkhat ah kan luang theinak ding ah cu yangkim kan tan thei. I huatnak lawnglawng a tutu cu huatnak thotho in an thi tiang in huatnak thleng ding. Nan Peter Thang ka uar zenmi pakhat a um. Bible tlawng rak kai suak na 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 cu thusim a thiam zet i a rak zum tawk tla nak um ringring. Thong kha zakua 88 ah CNF CNA din a din tu hi tha ten kan ruat sa le Falam Pu Tial Khal ten si. Pu No Than Kap Pu Tial Khal in a thok i Pu No Than Kap ah cutin fe vivo mi si. A neitu sawn cu Falam lam an si CNF CNA hi. Kan rak ding lai i kan thurinmi le kan rak din i kan rak tumtahmi pawl kha kan hngilh sal le a ṭha lo. Cun CNF CNA nih Chin rampi hi a ram si. CNF CNA hi miphun pakhat hrangah myone pakhat hrangah a dingmi si lo Chin ram pumpi hrangah a dingmi si. Khatiang lawng ka phi ding. Cun Tiau Thu La. Okay. A ṭul i inn sut ruangah ka rel ding. Ṭio Thu La hi a bul bik cu CDF Hualngo ram nih Muisiwa nasa tuk in kan kai khami i thil fe vivo mi si. Khana ah kha Ṭio Zokhawthar khuat hruaitu VC le NGO pawl thawn hi pehtlai awknak ṭha tein kan nei. Tu hnu ah a hlan ah cu unau miphun khat kan si nain ram hnih ah kan um vek ruangah kha Annih nih Kawlram le kannih Hualngo ram kha luanmio nemi pakhat vekin an ra hmu thiam lo. Tu hnu ah cu ṭha tein kan pehtlai aw thlang i thil iangkim hi a feh ṭha ding. A bulpi bik cu kanmah Rihlam Ṭio khuamawi le Zokhawthar ah hi kan ram buainak ruangah Raltlan tampi an ra. Ṭio khuamawi ah kha Ingthong chungkhar 700 hrawng a rak ummi kha tu ah cu 1800 in 2000 hrawng an rak thleng. Hmun kip Kawlram hmun kip in. Khoina khoina nan ra ti le cu he Palewa lam Matupi lam Mindan lam i sin tiang in raltlan in an ra. Ya ti le Hualngo ram cu luat mio ne mi si thlang ruangah raltlan an ra. Kawlram sung hmun kip in an ra. Cu vekin Zokhawthar ah tla raltlan thawn ing thawng su thawng khat pawan cin hrawng cu an um ding ka zum. Cu hnak hmanh in tla tam ding. Khat tluk i raltlan tam i dita khan lawng si nawn loin hmunkip in raltlan a rak thleng tikah Yaupri Sumu i hrangah tampi harsatnak a thleng. Khami hrangah kha Hualngo ram palik nih theitawk in Yaupri Sumu i an tuah. Raltlan tampi nih a rak kengtelmi thil phunkip Upri chuphaunak thil phunkip a rak thleng. Kha hrangah kha Uchuyi pain le Tiaupri Sumui law and order hrangah kha theitawk kan suah. Khami theitawk kan fehpi Hualngoram Regional Ditanar Asuya nih kan fehpi. Kha tluk i minung an rak tam tikah kha vek kha thil tampi a rak thleng. Khami kha Ukchoyi Yandia ṭha tein kan fehpi. Kan fehpi nak ah ritthei sii tampi tla kan kai. Hmuhkhin tampi a um. Lutan hmuh, maring hmuh tiang in zarkhat ah hi motorcycle hi panga paruk a hlo ringring. Dawr phoh hmuh ti vek tiang in a um. Kan tuar vek kha Mizoram kan unau le Zokhawthar mi tla an tuar ko. An tuar ko. Tu i thil thlengmi hi ta, ta man thil thlengmi a hmuh pakhat si. Nain CNO nih neingai i a miat ṭhuk tum ruangah hi tluk in cici cecen a rak thlengmi si. Voi li voi nga kanmah ukchuk i lawng si nawn loin Teopri Sumu i a ṭuantu palik tivek le kanmah ralkap tivek ah khavek tete kha voi li voi nga a thleng tikah naukuai ah thil a um ti kha fiang tuk in kan thei. Cunaah ka rel duhmi pakhat a um. India citizen an si an ti kan va finfiah lo nain kan kaimi kha Khuathlir khua pa le Ticir khua ihsin Kawlphai kali Haikhawl khua i a ṭhawn Haikhawl khua ihsin raltlan a ra sal raltlan in Zokhawthar a rami sal an si. Kawlram mi ti kha a fiang zet. Nain anmah nih cu India citizenship dik tak si an ti khakha cu anmah thu sisela Kawlram mi si kan kaimi. Thantlang operation ah a kut hin ah an kap tang a vor a ke lam a vor lam himi kut an kap tan i himi tan zik te an kap mi kan ralkap officer pakhat sizung nisin a suak i a u le nih thlacamnak an nei sak i khami rami kha a kut khat lam khat lam kha ma nga mi si ralkap officer si hi na hi tan hihi tan zik te khakha palik na si maw tiin mipa paruk le nunau pakhat nih ka si lo ti kha an thawi chih i a kut thilam kha an palsak ruangah a liam kha sizung a to sal sizung a suaknak tu ni thum lawng si an rak thawi khavek kha voi tampi a rak thleng dah kan vice president tiang in kha kut rak thlak ruangah kha hihi thil ummi si ti cun khami kan kaimi te pahnih kha Zokhawthar CNO hruaitu pawl i an kutke minung pahnih a si ti kha fiang tuk in kan thei. An kai i ṭha ten thu kan sut tikah kha ṭha ten thu kan sut tikah kha anmah kha YGG gang gang gangster YGG gang tin an rak dingmi a rak si i CNO le kaintu an si. Tu thu hla tla fiang tein kan rel le CNO le a lobby media pawl nih naingai i a miat tho an tum ruang i thil thleng si. Yang tluk tiang a thleng ti le cu Zokhawthar lam nih sanda in piah tum tiang in thil an ti. Tha ten kan tong awk. An sanda piami kha kan kham lo i a si le cu India ram i um an si Mizoram nih sanda in piah i an thu si an rai si. Nan khami lana kha Zokhawthar YMA NGO pawl le Zokhawthar VC pawl thawn meeting kan nei i thil ummi pawl kha ṭha tein anmah khat khat lam khat lam kan rel tlang i tein kan rel ding, ṭha tein kan tuah ding. Tu hnu ah cu ṭha tein a ṭulmi nan duhmi tein kan lo kaisak ding tin remawknak kan tuah i Pu Tuai Tabawt ṭha ṭhu pian ci ngia chet tiangin kan tuah nain CNO lobby lam nih a phunphun in an rak tuah ruangah a miat thuk tum ruangah tuvek dinhmun kan thleng. Khavek in an tuah tum si le sual nei lo an ti sual nei lo an si lo. Cun India citizen India rammi diktak an si lo Kawlram mi an si. Khuathlir khuami le hai khuami an si. Khakha thil dik si. Cu lawng si loin tu ah cu ṭha tuk in Zokhawthar thawn na ṭha kan ṭuan tlang nain lobby mingsiatter le a miat ṭhu an tum. A ralkap kut ah an thleng kut an kut an rak thlak ve an rak thawi ve khami tiangin amah Peter Thang nih a ha a ha pahnih a bo i yang tik hmanh ah ka lungawi thei lo ding a ti. Nain Kannih nih sualnak nei lo kan that dah lo. Asile khami asile CNO nih Ṭiau khuamawi i tidai Yipai line tidai a kilkhawitu Thang Za So dalan ah an puh ruang i an thahmi kha zo nih ṭawan a lak ding. Tuni tiangin a ruak hmanh an pek duh lomi kha kha Thang Za So kha dalan ngaingai a si maw? Sualnak a nei ngaingai maw? Sualnak a nei le tla thah ding tluk in hiang tluk in si Kawl cozah hnen ah Kawl ralhrang hnen ah thil a tuah. Amah ruangah CNO nih hiang siatnak an tong. Tidai zemtu a si. Hi pipeline kilkhawitu a si. Anih hnaṭuan cu hi pipeline a kil tikah khawitla a feh. Tuni ah Thangza Somi Tasu pawl nih Hualngoram cozah ah a hmuh an rak phuan sal. Khanah lai i CNO ṭiau i ṭhauhlai i intelligence a ṭuantu pa kha khami case in kan kai leh ding. A hmuh an rak phuan sal. Ha Thangza So kha sualnak a nei maw? Minung that tiang in kan zo sual nei lo minung zo kan that dah? Hualngoram nih. CNO nih nan rak thanhmi Thangza So case kha Amita Su nih a hmuh an rak phuan sal. Khami a ruak te khoina nan ret. Tu thil ri tu thil cangmi thil yang lomi ah ta a ruaitu le Zokhawthar pawl thawn ṭha tein kan rem awk zo ya ti le unau kan si hna kan ṭuan tlan sa tlan tlar hna kan ṭuan sa tlang ding. Zokhawthar lam Mizoram lam in lobby a ṭuan i khavek buainak a tuah rero mi pawl kha Mizoram Zokhawthar Ochoyi VC le NGO le Hualngoram cozah thawn kan ṭuai ding i kha nan thil ti hmuahhmuah kha pakhat tete in kan hai lang ding. Naukuai ah palik na si maw ti an thawimi le naukuai ah muisi warit theisi kan kaimi pawl thawn a pe awk ṭhe timi hi leilung tlun mipi hmuahhmuah thei Chin mipi hmuahhmuah thei ding in a rak lang leh ding rak hngak hri u. CNO tla rak hngak hri u. Thang Za So case kha a nung sal. Sualnak nei lo tidai zemtu Pu Thang Za So a ruak khoina nan ret ti hmanh kan thei lomi kha tu a hmuh a ra sal ding. Khana lai i CNO tho lai i a tuan rero mi tla tu khuamawi ah ṭiau ah na um lai ko ti kha ka rel thei tawk siseh ka lungawi.